madoda ziyagquba ziyakhwezela khupha umkhwetha endlini mhlazawala zonke umlenze nyuka amakhonqa ngentombi namabele mani suka phansi mna phaa edutywe xobojana dutywa idolopha idube mntwana indlebe ndiyayityiwa ngamadoda edutywe ityiwa ngabafazi uva kanjani kanti theni manxebanxeba kwenkunzi endihamba nabafazi ndiyakuqhosha umsila ndiyalwela phaa edutywe uve kanjani uvala ngentsimbi emvivesini uyakhuphuka khuphuka vala cofacofa shatshile emaqosheni sihambe uthini madoda uqala meva khona le first half madoda utisha lo muntu undifundisa le nto uthini ukudla amathangazi umhlobo wonene thini ubhabha edlokhweni phambi kanjani hayi basazi bakuthi ndiyayenza le nto ingxaka ndiyikhalisa impempe emanzini ngoba impempe ngeke ikhale phansi kwamanzi kwanyuka amaqambu kuphela nje ya kabasakazi bakuthi ndicela isapoti amatikiti akafani and akalingani ndicela isapoti nasebalandeleni ewe umatikiti kelushona koqoqoqo samazi khasincedisini enjalo